vamos a probar estos corn dogs estilo coreanos. Este lugar se llama Sang Hot Dogs y tiene varios estilos y sabores, también como mucha variedad de salsas. Y aquí le estoy poniendo Cheetos Flaming Hot, también elegí ranch y ketchup. Algo muy interesante es que lo empanizan de azúcar, algo muy raro, jamás lo había probado, pero ¿qué creen? 10 de 10, no saben lo delicioso que sabe y miren todo este queso, están buenísimos. ¿Y ustedes ya los han probado? Mi nombre es Alma Cervantes y nos vemos en otro video. Bye.